tid i d-ittwalin TQ5, azul fell-awen. Tikkelt-a ad nruḥ alamma d Bgayet, ad nruḥ ar At Weɣlis, ad nruḥ ar Leflay. Leflay, llan dinna ilmeẓyen i d-ikkren akkaki, xeddmen yiwen leqdic s wazal-is aṭas, aṭas, sbedden-d yiwet n tiddukla tanmettit tadelsant, iqeddcen ɣef wayen icudden akk s iẓuran d leɛwayed, neɣ ma neqqar s tefransist, association socio-culturelle tradition, Racines et Tradition, d yiwet tiddukla i ixeddmen leqdic igerrzen, ttmuqulen kan tteḥyun akk leɛwayed, u ilmeẓyen-agi n taddart Leflay i d-yezgan akkaki deg At Weɣlis, tettabaɛ akkaki n Sidi Ɛic. Teẓram yakk belki Sidi Ɛic, At Weɣlis, tama-nni yakk Cmini, Leflay, fkan-d irgazen aṭas n tlawin d imeɣnasen i d-fkan aṭas i teqbaylit, i tmaziɣt s umata. Ihi tikkelt-a ad nruḥ ar Leflay, ilmeẓyen-agi ad ixedmen leqdic igerrzen, ad ɣ-d-sferḥen s wayen ixedmen ussan-agi, sfuglen yiwet tmeɣra i yettwassnen di tama-nni n Bgayet, tameɣra nexdem déjà TQ5 fell-as kra n les reportages, Udriyas, waki anebgi-nneɣ d win i yellan ɣef uqerru n tiddukla-agi, tiddukla Racines et Tradition, neɣ Iẓuran d Leɛwayed, Mass Cikur Muḥend, am wayen azul fell-ak. Azul a Mass Racid, azul fell-ak, lɛeslama-inek, ad k-iniɣ tanemmirt i lɛaruḍa-inek. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend. Uqbel ad nruḥ akkaki ad nwali le reportage-agi i ɣ-d-tuzneḍ ɣef wayen icudden ɣef usfugel n tfaska n Udriyas, taḥric wis 8-ines. A wi yufan ad d-nmeslay cwiṭ ɣef umezruy-agi, neɣ amek i d-tlul tiddukla-agi tanmettit tadelsant Iẓuran d Leɛwayed. Donc, atan ɣur-k umeslay a Muḥend. S yisem-iw, s yisem tiddukla tadelsant Iẓuran akk Leɛwayed n tɣiwant n Leflay, tennulfa-d neɣ tlul-d ass n 20 meɣres 2013, anda yesɛa azal n 80 yemdanen i iqeddcen deg-s, ama d ilmeẓyen, ama d imeqqranen, gar-asen deg 7 snin alamma d 35, 40 sna. Anda yesɛa aṭas n leqdicat, ad d-nmeslay fell-as. Tanemmirt, akka i d-teslam, Mass Muḥend Cikur, tadukla aki Leɛwayed d Iẓuran, Iẓuran d Leɛwayed, kan ad smektiɣ kan belli Leɛwayed, isem-is s teqbaylit, ansayen, ansayen d iẓuran, tidukla kaki i d-ilulen d 20 meɣres 2013, tura qrib ad tesɛu 8 iseggasen di tudert-is, dɣa d acu-agi ahat i yeǧǧan tesɛam taẓrigt tis 8 n tfaska-agi, neɣ akka a Muḥend? Akka i yella lḥal a Racid, imi tidukla-nneɣ ad d-nini azal n 8 d iseggasen d leqdic, ad d-nini kan tanemmirt tameqqrant i babaten neɣ tiymatin i ɣ-ifkan, yeɛni, azal meqqren i wakken ad ceggɛen arraw-nsen ar ɣur-neɣ. D ayen yessefraḥen nezzeh. D ayen yessefraḥen, d ṣṣeḥ, s tidet, Muḥend, ma twaliḍ akka ilmeẓyen xeddmen di babaten d tyemmatin-nsen akkenni, i wakken ad xeddmen leqdic-as icudden akk s iẓuran, ar yidles, tɣerma, akken ad ǧǧen ilmeẓyen ad afen acu ara xedmen s wakud-nsen, akken ur ttruḥun ara s anga nniḍen. Uqbel ad nruḥ s anga nniḍen, s iseqsiyen nniḍen, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭṭaḥ kiki, agzul kan kiki s temɣawla ɣef taddart n Leflay. Ad d-iniɣ taddart-nneɣ At Weɣlis n Leflay d yiwet n taddart i imucaɛen aṭas, d taddart inaẓuren, d taddart n imeɣrasen. Mi ara d-iniɣ d taddart inaẓuren, ad d-nini d yiwen, yeɛni, unaẓur i ifazen aṭas deg tmurt n Leqbayel, Mass Ɛmer Ɛebdennur, Ferḥan Ayid, aṭas inaẓuren, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad d-nini daɣen i s-iǧehden, d taddart i yesɛan amezruy meqqer, anda i d-nefka 27 d ameɣras. N 27 d ameɣras, ad d-nini ad irḥem Rebbi wigad yemmuten, ad iḥrez Rebbi wigad yeddren, akka, a Mass Racid. Akka. Tanemmirt, akka i d-tenniḍ a Muḥend, taddart n Leflay, d ṣṣeḥ, s tidet, aql-aɣ d anagi, d taddart i d-yefkan aṭas, aṭas i umezruy n tmurt taqbaylit, akked daɣen n tegrawla, tesɛa aṭas inaẓuren igrawliwen i d-ifkan di tegrawla, aṭas imeɣrasen, akka i d-nenna 27, u daɣen anwa ur nessin ara anaẓur ameqqran Amur Ɛebdennur, i ɣ-ittuznen d acḥal, mačči ḥaca n tasuta-nneɣ, tasuta-nwen, tasuta imeqqranen, aṭas n tsuta i yezzuzen, ar tura mazal-it, neḥwaǧ ṣṣut-is, a wi yufan ad d-yesnulfu amaynut, yal amaynut ad d-yeffɣen si Amur Ɛebdennur, d win yessefraḥen yal tikkelt yakk Iqbayliyen anda ma ttidiren. Tura, a wi yufan a Muḥend ad ḥku cṭaḥ ɣef tfaska-agi, aḥric-is n taẓrigt tis 8, uqbel ad nwali le reportage-agi, wakken ini tanemmirt aṭas, aṭas mi t-id-tuzneḍ di TQ5, a wi yufan ad ḥkuḍ akka amek i d-yusa wannect-agi. Tafaska n Udriyis, tis 8, i d-deg tɣiwant n At Weɣlis Leflay. Tusa-yaɣ-d akka deg 2013, anda i nwala, neɣ anda i nxuleḍ aṭas, aṭas wigad yettarun ama d tiktabin, ama d leḥwayeǧ nniḍen. Tusa-yaɣ tikti akken ad nexdem adris. Adris-agi nejmeɛ merra s yimdukal, tiddukla tadelsant, ilmeẓyen-nneɣ, nettruḥu ɣer udrar i wakken-nni ad nissin d acu i d adris. Nettawi lɛibad imeqqranen, sselmaden-aɣ, ttekksen-aɣ-d akkenni yiwet n teḥcict imi qqaren adris, nekkni ami tt-nwala, u tikkelt tamezwarut ur tt-nessin ara. Ur nessin ara acu d adris, acu lqima n udris, d acu i d ttawil n daglas. Kan ad nečč, ad nsew, mi ur ɣ-d-ḥekkun ara imeqqranen. Ad d-nini lejdud neɣ baba-tneɣ neɣ tiyemmatin-nneɣ, neɣ ur ḥekkun ara ilmeẓyen i wakken ad ḥefḍen d acu d lmeɛna-ines adris-ayni. Adris-ayi qqaren-as s tmaziɣt adder, adder, ad teddreḍ yis, ad teddreḍ s udris. Akka, mi nwala, nuli ɣer wedrar, nwi lwacul imecṭaḥ, kul yiwen iwi-d lḥaǧa deg ufus-is, nessaweḍ nekkes-d taḥcict-ayini, nwi-d aṭas n tiktiwin, nufa lḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas. Akka, mi ara nwali iɛekzen-nni neɣ iẓuran d aglas, kul yiwen iwi-d taḥawact yid-s. Mi d-nuɣal s axxam, nefreḥ, nexdem, akken i qqaren, nseqsay irgazen imeqqranen, imɣaren, d acu-t udris-ayi, d acu i d-iwi, d acu i ixeddem, d acu i d isufar-ines. Nexdem-itt tikkelt tamezwarut, 2013, nufa lɣaci ttruḥun-d s waṭas, lɣaci yeǧhed, nekcem merra taddart, win i d-iruḥen ad yečč di berra, nqbel, nexdem ikursiyen, nesdakal merra iɣallen, lḥaǧa yessefraḥen, ad d-iniɣ mačči d kra. Mi ara waliɣ amɣar i aɣ-d-yeɛni s lxir, mi ara nwali imecṭaḥ dduklen-d merra i terbuyt-nni, d ayen yessefraḥen. S tidet, Muḥend, d ayen yessefraḥen, u daɣen nekk d aql-i ferḥeɣ ugar, acku ad k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, aṭas akka ara ttseqsayeɣ deg yiman-iw, nniɣ-as, i wacu awal-agi adris, ansi d-kkiɣ, atan tefkiḍ-d aẓar n wawal, l'étymologie du mot, akken i qqaren s tefransist, dder yis. Donc, ihi, d imɣi i d-ittenkaren dinna di tama-nwen n Bgayet, tsemmam-as idder yis, acku atan yis i teddrem, d ansay i txeddmem ladɣa di tama-nwen di Bgayet. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, a Muḥend, imɣi-agi dinna kan i d-ittenkar ɣur-wen, neɣ anga nniḍen, axaṭer tmurt n Leqbayel-agi, tama-agi n Igawawen, ur t-nessin ara, ur nessin ara adris, ahat yettenkar kan ɣur-wen, neɣ akka, a Muḥend? Akka i yella lḥal, a Mass Racid, awal-ayi, adder yis, yettili deg udrar, yettili deg Ukfadu, yettili deg Tifra, llan daɣen iṣḥab n Bni Wertilan, Sidi Ɛic, Sidi Ɛic daɣen ad d-nini. A Muḥend, a Muḥend, ulac aɣilif. Mačči Bni Wertilan, At Wertilan. Ilaq ad nbeddel akk leɛwayed-agi. Ismawen-agi ad qqen Iṛumyen, cebtit. Bni Wertilan, Bni Mellikec, Bni Yinni, Bni Wasif, ilaq At Wasif, ad yini, ilaq ad nuɣal ar leɛwayed, ansayen, ismawen n tidet-nneɣ, At Wertilan. Wagi gar wacciwen kan, ruḥ, kemmel. Tamurt n At Wertilan, akka i yella lḥal a Mass Racid, ad k-yeɛfu Rebbi, tanemmirt-ik. At Wertilan xeddmen daɣen leqdic yelhan, ama deg temnaḍt n Sidi Ɛic, xeddmen daɣen ama d Yennayer, ama d Aderyis, ama aṭas, aṭas n leḥwayeǧ daɣen, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, imi iẓuran akk leɛwayed, d tajaddit-nneɣ, mazal, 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 yeɛni dima di leqdic-nsen, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i ilemẓiyen-ayi, yeɛni ilaq yiwen ad ilmed, ilaq yiwen ad iḥewwes ɣef iẓuran-is. Akken i s-yenna Mass Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, ha? Idles-nneɣ d anagi, d aẓar-is ara neḍfer. Nekkni daɣen akka-yi. Ilaq wa ad iselmad i wa, wa ad iselmad i wa. Ur nettaǧǧa ara tajaddit-nneɣ neɣ tamazɣa-nneɣ ad truḥ kan akka kan. Tanemmirt, tanemmirt, tajmilt-nwen meqqret imi tebɣam ad txedmem ɣer unnar-agi icudden ɣer iẓuran d wansayen, ansayen d awal n teqbaylit n leɛwayed, acku i tikkelt nniḍen leɛwayed d awal i d-ikkan si taɛrabt, neṭṭef-it, maca yella wawal i nessexdam akken nniḍen daɣen, ansayen nneɣ. U mi walaɣ nekkini le reportage i d-tceggɛeḍ, Mass Cikur Muḥend, d win iɛeǧben aṭas, aṭas, walaɣ aṭas amek i qqaren s tefransist, une symbiose gar ilmeẓyen d yimɣaren d imeqqranen, txedmem yiwet temɣar acki-tt, yeɛni tsuddesem akken iwata, ula d les gilets i walaɣ, bien organisé, akka i d timetti ileḥḥun ar zdat, ma tili une société civile bien organisée, ur ṣalac ara nagad imnekcam-agi d-ikecmen akk tiktiwin-nsen, l'idéologie-nsen i d-ittaken si berra, ur tezmir ad treṣṣi di tmurt n Leqbayel, ma yella les jeunes, ilmeẓyen, ṭṭfen di leɛwayed, d iẓuran akken i txeddmem kenwi. Ihi tura bɣiɣ leɛḍil, uqbel ad nruḥ ad nẓer le reportage-agi i ɣ-d-tuzneḍ, ad k-iniɣ d acu-t awal-ik neɣ awal n taggara-inek. Ad d-iniɣ awal-iw, ferḥeɣ aṭas, aṭas s tiliẓri TQ5, afud igerrzen, ad wen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Nessaram dima ar zdat ad telḥu, u ad teǧǧuǧǧeg akka. Ad d-iniɣ tanemmirt i tiddukla tadelsant Iẓuran akked Wansayen n Leflay i iqeddcen aṭas deg 2013 alammi d ass-a, 2021. Tanemmirt i ilemẓiyen, wigad merra i ttekkin deg tiddukla-ayi. Tanemmirt i yimḍebbren, ama le vice-président ddaw leɛnaya-inu, neɣ akken i qqaren les autorités, imḍebbren, ad neɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ama deg tɣiwant, ama d tiḥuna, anda nniḍen daɛni. Deg merra i ɣ-d-ifkan afud i tiddukla-nneɣ, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen. Mazal akka ad nelḥu ar zdat, lfayda n dima n warrac-nneɣ, lfayda n tmazɣa-nneɣ, lfayda akked wansayen. Tanemmirt-nwen. Akka, tanemmirt-ik i kečč daɣen a Muḥend, ɣef ccbaḥa n teqbaylit-ik i theddreḍ akken iwata, u daɣen ɣef tmeɣnest-inek, ɣef leadership, akken i qqaren s teglizit, imi aql-ik d aselway n tiddukla-agi tanmettit, tadelsant, socio-culturelle, imi tsemmam Iẓuran d Wansayen. Akka kan tura, ad nruḥ ad nwali areportage-agi i ɣ-d-tuzneḍ ilmend n tmeɣra-agi Aderyis, deg uḥric-is neɣ taẓrigt-is tis 8. Ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit, ihi tebɛet-aneɣ-d ad twalim le reportage-agi, asaru-agi i ɣ-d-iceggeɛ Muḥend Cikur. S yisem-iw, s yisem tiddukla tadelsant Iẓuran Leɛwayed n tɣiwant n Leflay. Ass-a nerza-d ar tɣiwant n Leflay, anda i xedmen tafaska tis tmanya n uderyis. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigad merra i d-irzan ar ɣur-neɣ. Taddart n Leflay d yiwet n taddart n inaẓuren akk d imeɣrasen. Yal yiwen s yisem-is, ad ten-iḥrez Rebbi. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i tiddukla tadelsant Iẓuran akk leɛwayed, tɣiwant n Leflay i d-iheggan tafaska tis tmanya. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ilmeẓyen, yal yiwen s yisem-is, imḍebbren daɣen, yal yiwen s yisem-is. Ad d-nini tafaska tis tmanya n uderyis, aṭas isufar i yellan deg-s, imi yiwet n tmeɣra i ifazen aṭas, aṭas, taddart n At Weɣlis n Leflay. Aderyis d yiwet akka la plante i yesɛan azal d ameqqran. Ad neǧǧ, wa nfaṛes tagnit i yimɣaren-agi, ad ɣ-d-inin d acu i d aderyis, d acu i d isufar-is, d acu i d lmeɛna-is. Ad ken-ǧǧeɣ waḥid Mass Dda Ɛumer. Xemmen ar tidak leɛyud-nneɣ, leɛyud-nneɣ, d annect-a akk. Il a été démontré par des spécialistes belli aderyis yesɛa ḥawla n ddwa. Mass Dda Ɛumer, ma d-nini isufar n uderyis, d acu i d isufar-is akk? Isufar, c'est les légumes. Légumes, zik qqaren azwar sskeṛ sebɛa isufar. Sebɛa isufar ayenni bac ad toutes les vitamines i yellan, axaṭer légumes yesɛa la vitamine A, wayeḍ yesɛa la vitamine C, wayeḍ. Donc, ma titt-id akken di sebɛa, sɛiɣ merra les vitamines. Ad d-nini daɣen aderyis-agi, c'est une plante, qqaren-ak d ddwa. Nɛam. D ddwa. Icfa, yemmekti ddwa-yi. Azul fell-awen. Nekk ur d-nini tanemmirt, leqdic-a i xedmen akka. Isem-is d awal-is, iẓuran d leɛwayed n Tmazɣa. Nekk ur d-nini afud igerrzen. Seksu d udergis, lmeɛna-s d asfugel i tudert, i ṣṣaba, pour la fertilité, c'est un vaccin, c'est un vaccin, c'est un vaccin antigrippal, donc mačči d akka kan, amek i t-xeddmen, sexdamen sebɛa isufar, waḥid sebɛa yemɣan. Isufar, d widak i ixeddmen waḥid seksu-nni. Tezmer ad ɣ-t-id-teḍru. Sebɛa isufar, xeddmen tajilbant, ibawen, lḥemmeẓ, sebɛa les légumes. Waḥid sebɛa yemɣan. Xeddmen-as imɣan, waḥid rekmen, waḥid udergis-nni. Sdaxel n ccit-nni, s lefwar-nni, imɣan-nni, tzemreḍ ad tiniḍ imezzir, aẓebbuj, tzemreḍ awermi, cciḥ, tasɣart, sebɛa, tileggit. Ad qqaren daɣen i win yesɛan akka la maladie, lɛali-s mliḥ mliḥ, d ddwa. Exactement, nniɣ-ak-id d awal-is, c'est un vaccin. Xeddmen-t, c'est un vaccin Leqbayel. Umbeɛd sfuggulen zzit-is i ṣṣaba, ad tili ṣṣaba, c'est le début de printemps, c'est le début de la moisson. Donc xeddmen-tt bac zeɛma ad tili ṣṣaba, zzit d tadukli, ad ttaken Leqbayel yiwen ujerbi, ad ččen lwaḥid akit. D'ailleurs, anda llan, anda tt-xeddmen akken, xeddmen-tt en pleine nature. Comme par exemple, Iɣil Ɛli, leǧwayeh-in. Leǧwayeh idurar. Leǧwayeh-in, Ayt Wurtiran, Ayt Mɛuc, xeddmen-tt deg idrar. Idrar ad qqimen akken ad ttaken lwaḥid, ad ččen lwaḥid. Ça veut dire bac ad tili tdukli gar Leqbayel akken s umata. U ad tili, ad sfuglen belli ad tili ṣṣaba deg la moisson i d-itteddun. Donc, ad d-nini daɣen, ad d-nini daɣen a Mass Ṣubbir, isem-is i d awal-is. Adder, adder, yes. Yettsemma ad teddreḍ yes. Wa, donc, c'est le début de, nniɣ-ak-d sfugulen belli ad yili aseggas n lxir d lehna, plus la fertilité, parce que les vertus udergis, ad teṭṭmeḍ lqabsiya, tesliḍ? Nniɣ-ak-d isem-is s trumit, lqabsiya. Donc, ad t-id-teṭṭmeḍ, ad t-id-teɣreḍ, les vertus-ines, ad tafeḍ lɛali-t mliḥ. Lɛali-t mliḥ, deg leɛwayed-nneɣ, di tjaddit-nneɣ, ilaq ara nettu agla-nneɣ. Leḥwayeǧ ayen i nxeddem akka, d akken ilaq ad ten-nerr, c'est un vocabulaire actif, neɛya deg le passif, parce que le passif, il tend vers disparaître, parce que ma ur neṭṭif ara deg leḥwayeǧ, ur tent-id-nxeddem ara, ur tent-neswinay ara, ad truḥ tjaddit-nneɣ, ad truḥ tutlayt-nneɣ. Ilaq akka d asawen, ssarameɣ, ɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi, ayen illan d agla-nneɣ, ad t-neḥrez d agla-nneɣ. Ilaq ara iruḥ. Tanemmirt-nwen aṭas. Uqbel kan ad s-nekfu, a Mass Zubair, ad ɣ-d-tehduḍ akka yiwen usefru sɣur-k. Asefru ara kwen-d-awiɣ, semmaɣ-as Azul. Kwen-d-iniɣ azul. Azul, sswal seg wul, neggul ad nsiwel i lefḥul, aqezzul ma d-yesserwel aɣyul. Di ddunit talwit timlilit, di twaɣit tameddit tindemmit, ur tettɣib tiɣrit n tjaddit. Si zik a lbext-ik a nnger-ik, tbeddleḍ awal s ccwal, yeḥṣel yeɛdel lmel, yeddel umedlal ur yuklal. Leɛra negra deg tmura, leɛra negra di tmura, s kra i neɣra merra, ur ikemmez lbaz rẓaẓ, argaz n tummaẓ d amedyaz, i llaẓ ad neɣzu aɣẓaẓ, iles s leḥs i yetteqqes, idles d lsas n wallas, ad d-yas wass ay isulas, ɛelli ilili ad yeɣli, tili n tlelli ad d-teflali, aɣelli ma d aqbayli ad t-nwali. Ad ken-iḥrez Rebbi kenwi. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt, tanemmirt a Mass Zubair. Mazal leqdic-nneɣ ara yettkemmil. Wi Zubair, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, d amedyaz, ad d-nini aṭas n leḥwayeǧ, mačči kan d amedyaz. D amedyaz, d ameɣnas, aṭas n leḥwayeǧ, am i d-nenna taddart At Weɣlis Leflay, d taddart inaẓuren, d taddart imeɣrasen, yal yiwen s yisem-is, ad ten-irḥem Rebbi, u ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Akken i twalam daɣen, lwacul imecṭaḥ, yal yiwen s yisem-is, sneɛtit-ten ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Dda Saɛid, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef udlis-agi, lwacul-agi, l'organisation? Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi txedmem akka tajmilt n udris. Ur tufiḍ d acu ara d-rnu ayen i d-yenna Ccix Zubair. Yenna-d akk ayen ilaqen. Ur tezmir ad d-rnu ayen i d-yenna nnig Zubair. Yenna-ak tazwara, c'est un vaccin, d imɣi, c'est un vaccin, yerna akken tenniḍ kečči, ader yis, ader, aner, ader yis, ader s yis. Donc c'est un médicament et ur ẓriɣ ara d acu ad nernu. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɛla kulli ḥal, tajmilt n udris. Ad ig Rebbi ncallah kul aseggas akka-yi. Ad tt-id-idwem Rebbi lɛada. Amin ncallah. Ncallah. Syin daɣen nuɣal ar yiwen urgaz i iḥemmlen aṭas, ama d addal, ama d tidukliwin tidelsanin. Yeṣfa wul-is, yefka-d aṭas, aṭas, acu ara d-nini, ula yekter umeslay. Dda Xlifa Ḥasani, d yiwen i yesɛan la salle des fêtes deg At Weɣlis Leflay. Ama d ameɣbun, ama d amerkanti, ama d l'association, ama d addal, ama yefka-d ttawilat aṭas. Ad s-nini ad k-iḥrez Rebbi, tanemmirt a Dda Xlifa. Merci pour le compliment. Nekkni, de toute façon, akken i d-yenna Ccix Zubair, Si Saɛid, les différents intervenants. C'est pas la peine ad nekcem bzaf dans le détail. Nekki d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ un grand bravo pour l'association. Il faut continuer. Je sais que c'est difficile, et cetera. Mais ad nili yid-wen, ad txedmem ayen i ilaq. Il faut s'organiser, se structurer, et cetera, de façon à la prochaine fois, txedmem encore kter wayi. Il faut pas oublier les traditions. Il a bien expliqué Cheikh Zoubir. Donc, ad wen-d-nini une deuxième fois un grand bravo, félicitations, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nekkni aql-aɣ yid-wen, ayen i yellan, ad d-yas d amerbuḥ, ncallah. Tanemmirt-nwen. Voilà, ncallah, la maladie-ayi ad truḥ, ad neqqel. Ad nuɣal Mass Remḍani, azul fell-ak. Azul, Mass Remḍani. Ad d-nini temlal tasa d wayen turew. Ass-a d tafaska tis tmanya i d-yeḍran n udris. Leqdic-ines, tiddukla tadelsant Iẓuran n Leɛwayed, d acu ara tiniḍ? Dinna, dinna. Tamenzit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tin ḍḍarif, l'initiative i txedmem akka-ya. Kul aseggas txeddmem akka, chaque occasion, txeddmem akka, lmubadara-ya, tessefraḥem akk taddart-nneɣ akkit, tessefraḥem lxalat, lwacul, irgazen, imɣaren, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-nini tafaska tis tmanya, d ayen i yuɛren, ɣas akken aṭṭan yuɛer mliḥ mliḥ, lameɛna tiddukla n yilemẓiyen-aya, Iẓuran n Leɛwayed, ssawḍen xedmen aṭas n leḥwayeǧ, d ayen kan, d acu ara s-nini. D ayen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, malgré la maladie, la pandémie, le Covid-19 aya, xedmen acu kan, mḥadra kan, xedmen l'enseigne déjà, ad xedmen les bavettes, ad xedmen les précautions sanitaires, ẓriɣ am akken qqaren, belki kra n lɛibad, la plupart xedmen les bavettes, maɛlic, ncallah ad iṣer Rebbi kan. Ad iṣer Rebbi, mais ça se passe comme bien, comme c'est comme bien, ncallah. Nruḥ ar imḍebber, neɣ imḍebber n tiddukla tadelsant Iẓuran n Leɛwayed, Mass Ǧigurṭa Ɛzibi, ad ɣ-d-imeslay aṭas ɣef leqdic, ad s-nefk awal i Mass Ǧigurṭa Ɛzibi. Awal, nekki Ǧigurṭa Ɛzibi, vice-président de l'association Culture Racines et Traditions n tɣiwant n Leflay. Nheyya-d tafaska tis tmanya n uderyis. Ad d-iniɣ, ɛṭiken ṣṣaḥa akk les adhérents d agla-nneɣ i iqedcen yid-neɣ akkit. Bla ma nettu wid i ɣ-iɛawnen, am les sponsors, am tḥuna n tɣiwant-nneɣ akked tɣiwanin nniḍen. Tanemmirt-nwen akkit.